Maandamano ala mavanĩĩwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ ti metĩkĩlye nĩ mĩao. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye ndeto isu ayasya maandamano ta metĩkĩlĩtw'e nĩ katiba na no nginya Akenya, na mũno amũika ma Gen Z, makanewa mwanya wa kũlilikana anyanyae ala mooaĩwe maandamanonĩ ma mwaka wa 2024. Aineenea kũya Kibwezi West, kauntinĩ ya Makueni, kavindanĩ kala ĩvikĩte kũnengane ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa mũtandĩthya Stephen Ngei, Kalonzo nĩwaelesya kana silikalĩ yĩ na mũvango wa kũtũmĩa mbũlĩli kũlikĩlĩĩla maandamano ma ũnĩ, na ayasya kana Inspector wa volisi Douglas Kanja akeethĩwa aĩlĩte kũsũngĩa kumana na syĩko nthũku ila ikaumana na maandamano asu. Ben Musau na maũvoo. Kũu silikalĩ ĩendee na kũthingĩlĩla maandamano ma mũthenyanĩ wa kana ti metĩkĩlye. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsye ĩtambya yĩĩ, aiweta maandamano nĩ haki ya katiba, na no nginya Akenya, na mũno mũno amũika, manewe mwanya wa kũmalilikana anyanyae ala mooaiwe mwakanĩ wa 2024 na mwakanĩ mũthelu. Ni lazima tukumbuke hawa vijana. Tukikumbuka hawa vijana, ni lazima tukumbushe hii serikali kwamba ni haki ya kikatiba kufanya maandamano ya amani. Kwa hivyo, lakini hakuna ambaye anaweza kuzuilia vijana kufanya haki yao. Aineenea kũya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua kavindanĩ ka kũmeta na mũsyĩ wa atũtia Stephen Ngei na mũka wake, na ala manatiiwe nĩ thayũ kumana na mbanga nthũku ya lelũnĩ kĩsionĩ kya Kiboko, nĩwaweta silikalĩ ta ĩna mũvango wa kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a maandamano aya, aimwenda inspector wa volisi kũkua mũio wa wasyo ũla ũkaumĩla maandamanonĩ aya. Vikundi vime tayari patiwa pesa na mamlaka na majukumu. Kwanza wataingia kwa mitaa usiku, ndio waende wavunjevunje mali na maduka na kufanya mambo haya na kulaumu sio tu vijana hawa, bali pia viongozi wa alternative government. We also want Inspector General of Police together with his team wajue they will be held personally liable for continuing to kill innocent Kenyans. Kalonzo, ũla ũkũweta matukũ 25 ma mwei wa thanthatũ, waĩlĩtwe kũtw'ĩkĩthw'a mũthenya ũte wa wĩa wa kũmalilikana ala maaisye mathayũ na kũũmĩa, na mũvango wa kũmaĩva waĩlĩte atĩanĩa na kũkwatwa na kũsikatwa kwa maovisaa ma volisi ala makoniw'e na kĩĩ. Tarehe 25 mwezi Juni kila mwaka iwe ni siku ya kuadhimisha mashujaa wetu hawa, kama vile tulikuwa na mashujaa ambao walituletea uhuru hii, kina Dedan Kimathi na wenzao walikomboa nchi hii kwa damu, wao pia walikomboa damu hii ya nchi hii kwa damu yao, kusema tunataka nchi tofauti. Nyinyi mnatuharibia nchi na overtaxation na wizi kila mahali, kila mahali. Anataka hiyo iwe iidhinishwe kama public holiday. Mimi kwa upande wa Patriotic Front tumesema wazi, WPF, tumesema tukichukua mamlaka, hii itakuwa public holiday, because they're also saying itakuwa pia kuwe na monument ambayo itaezekwa kwa ukumbusho wa vijana hawa, kama ile monument moja ya Dedan Kimathi on Kimathi Street. O ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President Ruto kwa kwenda kũtũmĩa nzĩa sya mĩkato kũmaĩva ala makwatie mbanga kumana na maandamano aya. Huku wakilipa hiyo ridhaa, kumbukeni watoto walipelekwa na kuwa charged with terrorism. Bwana Ruto mwenyewe wakati alikuwa akivunjilia mbali cabinet yake, baraza la mawaziri, aliwaita materrorist. Sasa yeye ndio huyo anaenda kulipa ridhaa wale aliwaita materrorist. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.